Hage kwangma BJP khanyai leaders rok je Tripura mota khanyai leader rong no MDC MLAs rong no joto borok BJP ma phanyai ni samano replay rikha Facebook ni bisingti post khlaiye da David Murasing Rang krikha fan krikha hangakai nogo achuk tongnai tobo buini Dopha ni tolao tongai koknaoi golami khaiye Dopha ni birodi khaigla khnei bo saka hage ne saimano bono Tripura hapang ni bisingtui code ni bisingtui kok hamia slang language use khayo hnei bono je notice rejangmani map sanani bage hage amono saubo bote kwbangma social media bo bini pokhe tuiye hage bini support no tuiye kwbangma kok salai tonglayo je Tripura phaiye dor mono tuiye shikage o jagao Tripura no alada khlanyani bage kok sawai tongphayo hage amono tuiye je Bangladesh to je a jaga minority je satok pitok khlaijagi tongmani amoni to bo kok sawai amoni birodi to bo kok sawo haipeno o jagao shikagyawe thanchakai tongnani bage se kok sanani bage biang hayor birodi kok sawai tongphaine je a sanan naimano amono tuino bono amte hai khlaijaka da David Murasing no hage Tripura phaiye je uskani kok sawai bono hai khainani amo bo hai irai tupi wala biang tom jani bon sai tongnai no kha amte hai khlaiya je thanchani kok sanai je Bangladesh to amte satok pitok khlaijamani borno to khlaijan nangu huni to sawai tongo da David Murasing hage Tripura o je amte hai ke niji Bharat haktori borok bai borok amte haike domki somki rilayawoi nijini manthai to amo sanani joton right tongo haipeno domki somki rilayawoi thancha kai kok sawoi manthai to sanlainai am to thingno Tripura sabo sanlai tonglayo haike amte haike tongnani bagesi hini bo amo kok samani haike arani sijagu je amte hai kok kaham sanai thanchano nainai nijini manthai no simi sani tongnai biru dikhaya haike amtuino ngakai amtuino khlaijago tabuk haktoro je nijini manthai tui san tongnai raidani bisingtui haike amte haike no je khlaijago nor nugu tongna social media ni bisingtui te kokmani bisingtui kwbangma haktoro butui hai cholibi tong haike amte haike no te kaisa je TTADC no rang 6645 crore Tripura state ni bisingtui horjaka hnai je CM Manik Saha samani haike amano tui Tripura mothani MLA Rwng Tv tini Kokborok sungnani bagai Rajyapal bai malaika te tabuk final assembly season no bo question nok tui kok sanani naimani assembly wo haike amo disallow clear jaka bina question nok no te kwbangma tongo TTADC ni bill long no tui je Tripura state amono tui sakthari angmani te je haktor ganangai Bharat haktor ganangai je ka allow khlaijangna nai tongmani amo TTADC wo khra khlaijangno amono rongno question kwbangma dal bidal sungnani bagi bo amo question slamani haga amo disallow clear jaka rejection clear jaka haga amo rongno tuino kwbangma je question nongno tuyi bo especially tini Rajyapal bai malaika je o rang horu ni samani TTADC no amsuk je amorongni je busuk memo paper rok te kwbangma je list rok joto nainani bagi tai saimana ni bagi bo aro malanya ni bagi thangka haike amrong tinor tam sanamuchung comment ni bising tiki saimano o video no sajaka like redi tai share khlanya ni tapokdi channel no subscribe khala redi bell icon click khaji jepur kotar video dawo nong nore notification sogunyar bagi haga kaham tongmadi hambai khulumka।